Gdje se mi nalazimo? U veselom vrtiću. Veselom vrtiću? Da. Jel vi uživate ovde? Da. Ja uvek idem u vrtić. Uvek, svaki dan? Ja volim najviše da se igram sa mojom drugaricom Milom, ona mi je najbolja druga. A Mila nije tu? Ja volim sa Milom da se igram i Sarom Radović. Ste vi najbolje drugarice? Od kad smo bile bebe smo najbolje drugarice. Sve im privlači pažnju, zato što smo mi tako i koncipirali dvorište da njima bude sve prihvatljivo, da im je izazovno, da imaju želju da uče, da se kreću, da se razvijaju. Ajde, ja ću ovako. U opremanju dvorišta, sem naše ustanove, učestvovali su roditelji i lokalna zajednica od koje isto imamo pomoć. Dvorište je uređeno tako da mogu nesmetano da se kreću i istražuju, učestvuju u životno praktičnim situacijama i uče jedni od drugih. Baci 5. To. Kao što je lijepo. Rad nam se odvija na srpskom i mađarskom jeziku, imamo 7 grupa, 4 mešovito, vaspitne grupe i 3 grupe jaslenog uzrasta. Ćao, pažite! Šta hoćete da vam napravim? Palačinku. Palačinku. Vi kao vaspitač i cijela organizacija, na šta su najviše pažnje usmerili? Najviše smo dali se u peščanik, tu smo imali donaciju peska, zemlje i u te kutiće kuhinje, centar kuhinje. Ćao! I gde putujemo? Gde nas voziš? Nula.